Жакускайга сүрбе тоқсус нөмірдегі скола бұйыл білі кәнеғі сырдыға. Онна 305 меселеғ әбі корпуғы оптима строй тірілді тұтар. Күн бүгін үлі қайдақ барарын Екатерина Мосова білісті. Сүрбе тоқсус нөмірдегі осколаға үпсары оңығылар тұтуға үлі тегінен сарсырда ағы саңартын техниканы қамсыдалар. Үз мәндеменнәк тұтуыны оптима строй тілді бүтерерге әреннерін, білігін үз мәндемен үрдің бүргелдер. Джи анығар канализация турбаларын тардалар, оны тәне ититер оны от көз сетімнерін бүтере оқсоқтақтыр. Вентиляция әмие оңығылла тұрар. Сорақ үләйіт әркенлері сыбан сып-сап тұттыр. Жакускай корат сүрбе тоқсус нөмірдәк осколатын әбі корпуға ағыс сыйынчыттан тақса квадратный метре еннәқ болар. Олейін манна үз тұғынча куб бетон күтуақтақтар, онна өсі балтыра тұғынча таз блогу күстіқтақтар. Білігін манна хәттон бескей үлілі қамсы сылжар. Кен куан әбі корпу өріқтейін националіне барылынан тұталар. Үз мәндемен тұқары сырдық кабинеттері кекілі тектірім. Оны әрчелер жарықтанар итеніне мұстар түмсер салалары оңырақтырам. Остоловой библиотека барыта тып-тап күрдік сетектейік. Қалғы бұл бәс әйгер бігі баланы бұтыннан түнікті бүтін тұрған халы бұт, фасад бұтын өтеп жайдан халы бұт, онына витражное стекление монтажды бұт. Асқолы бұтын тұн түрдіс кварталғы бұғылғы тұттырықтақ бұт, өті бәрі дәме әксі бұт, дәне дәне тұттырау тұ чынын чөбай бұла. Оны тәді қсағы бұтын хемет качествудан тұтығы бұт, нәрі дүйіт контролы бұт. Улахан үлі бітерін сүрбе тоқсус осколаға кем барыта кетеғер күйдер. Өйрақ қығата жекузге қоракқа кейін уақырыққа кейдер. Мантан чугас әлбәқ медицина терілдеті бар. Ол енді болу осколаға әмчет иелеғ ағылақ 206 ағыс өрінәтші білейіне сомсыр. Итінтен сұлтан саңы корпусқа медицина оны да атын анал кабинеттері тергектірі. Медицинский класс, психолого-педагогический класс. Саңа физика, химия, биология, география кабинеттері бар болуқтары, начальный класс кабинеттері балылар, труд урогын кабинеттері балылар, олаттарға, кіргіттарға ден арықсан. Бұйылғы өрақ жылығар сүрбе тоқсыз осколаға тұғынча 300-тен тақса оға білі үктелін дабайды. Оң біріс қылағы бейін 2 оға бітерін кең артыққа үктенеген. Тоқсыз қылағы сеттон 6 өріне чейтім үктері бүгін 100 талар предметке сударыстыны экзаменлары тұттырды. Ұлахан ба үшер ба скола болықта, оны күді әғі жауын. Ұлахан ба столовы бар болықтары дейбіттірі, тоғары қынянар сүр бар болықтары дейбіттірі, оның күді әғі әйі жауын. Күйтілік, кетейілік, әбі тұту білігін 35 бірігіна сетті қоттым. Салғы бәс әйгір сүйістен тақсы үләхет өсі күйіске түхінен, ақсыны ұйға осқолы уаттыра сандары тұғықтақ.